تقدري تبريزونتي لينا اسبوت والاهداف ديال اسبوت وي اون في ان بالين اون عرب اون في لو فرونسي اون في لونجلي اي هاد النهار غادي نهضروا بالعربيه الوغ صباح الخير عليكم وكما تيقولوا ختامه مسك وهذا نهار عظيم وانا سعيده بزاف سعيده جدا انني كنت واجد اليوم في الداخله وكنت واجد 6 نوفمبر لا 46e انيفرسير ديال المسيره الخضراء واول حاجه تحيه للمراه في المراه المغربيه بشكل عام تحيه للمراه في لي بروفانس دو سود تحيه خاصه وليكم كنساء كمقاومات كمناضلات من اجل وشابات كذلك اللي كتعملوا وكتشتغلوا من اجل التنميه الاقتصاديه ديال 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 العائلات ديالكم ديال الجهه ديالكم فتحيه خاصه وقبل ما نهضر على الجمعيه ديالنا اسبود اسباس بوين دو ديبار جمعيه نقطه انطلاقه تنبغي اولا نشكر الشكر الجزيل لا لوتري ناسيونال بارتنير ديال جلوبال وومن ساميت اللي سمح واللي ساند المشاركه ديالنا والمساهمه ديال الجمعيه ديالنا في هذا الملتقى الدولي في النسخه ديالو الثانيه واللي كنحيي تحيه خاصه باسم الجمعيه ديالنا السيده الفاضله السيده الكبيره اون غروند دام مدام حنان ايت عيسى على التنظيم الرائع على لي تيماتيك اللي تختاروا في هذا المنتدى هذا اللي يعني بصراحه كنت في كل بانيل كنستافد وكنتعلم مجموعه ديال المعلومات قيمه مجموعه ديال البرامج اللي كاينه في المغرب واللي كاينه في الدول الافريقيه واللي هذا اللقاء هذا في الحقيقه كانت واحد الحلقه ديال الوصل بيننا حنا كنساء مغربيات باش نشاركوا كل ما جميع لي بروغرام دابوي بالنسبه لليفا ونسمعوا كذلك شنو هما لي بروغرام في لي زوتر بيي دافريك فكان لقاء غني جدا تنحيي عليه الاستاذه حنان وكذلك لا كاليتي دي زانترفونون يعني الناس المحاضرين اللي جاوا واللي تيشكلوا يعني كان فريمون اون ديفيرسيتي مي فريمون اون ديفيرسيتي تري تري انتريسونت اللي لمسناها فتحيه خاصه ليك هذا شكرا للامال ميرسي فوالا دونك الان دابا غادي نهضر لكم على الجمعيه ديالنا حنا اول اسبود هي مجموعه ديال النساء مغربيات اللي كيامنوا بحقوق المراه وكيامنوا بالتنميه ديال البلاد ديالنا وكيامنوا بلا فالوريزاسيون ولا ريكونيسونس ولا سيتويانتي المواطنه ديال النساء اللي هما اللي خلقوا هذه الجمعيه هذه في لي زاني 90 من اجل التمكين الاقتصادي ديال النساء يعني باش يخرجوا النساء من ديك الهشاشه وحنا ما تنشتغلوش غير مع النساء لان كاين فئات متعدده الان كاين عندنا النساء اللي كيعيشوا هشاشه وكاين النساء اللي كذلك راه بداو كيتطوروا وتيدخلوا لعالم المقاوله دونك حنا اون في لاكومبانيمون دونك التمكين الاقتصادي للنساء علاش لان التمكين الاقتصادي هو واحد المساله هو اللي كيعطي الكرامه للمراه حنا كنساء نقولها بالعربيه ديالنا اللي ما عندهاش الفلوس في جيبها اللي ما عندهاش واحد العمل قار قليل او كثير هو اللي كيعطينا استقلاليه وكيعطينا الضغوات سيتي وكيخلي الاخر يحترمنا كيمكننا كذلك كرامه ايضا كرامه لا دينيتي سي تري تري امبورطون انا غنشارك معكم واحد التجربه ديالنا في الجمعيه في المواكبه ديالنا ديال لي كوبيراتيف ولي فام اللي بديناها لان رابيدمون لا ميسيون ديالنا وهي لاكومبانيو يعني التمكين الاقتصادي التكوينات ماشي فقط بالنسبه للنساء والفتيات ولكن كذلك في صفوف الشباب اللي عندهم مشاكل في مثلا كيكونوا يعني خرجوا من المدرسه ولا ما لقاوش الشغل الى اخره دونك كنحاولوا كذلك كاين واحد المواكبه ديال هذه المجموعه هذه ديال الشباب اذا واحد المره كنا كنديروا واحد المواكبه لدي فام في لوريونتال
ودنا لهم واحد المواكبه ومن بعد دون لو كادر ديال الانديش ديال التنميه البشريه الانيشيتيف ناسيونال بور لو ديفلوبمون هومان التنميه البشريه ديال الانديش دونك ودنا لهم واحد التكوين بوندون اون اني باش يخلقوا التعاونيه ديالهم باش يعرفوا كيفاش يسوقوا المنتوج ديالهم درنا لهم شويه كذاك ديال الكوتشينغ ديال الديفلوبمون بيرسونيل الى اخره ومن بعد واحد العام رجعنا باش نديروا سويفي اي ايفالوسيون تقييم ديال التجربه دوك الناس شنو هو الامباكت ديال التكوين اللي درنا لهم شنو هو واش داك البرنامج اللي استفدوا منه قدروا يطوروا المنتوج ديالهم قدروا يحققوا شي مكتسبات اجتماعيه الوغ واحد السيده قالت لينا قالت لي شتي اختي امل انا قبل التنميه البشريه وقبل ما ندير هذا المشروع ديالي كنت ملي كنكون نعسه في الصباح وكيجي فيقني الزوج ديالي تيعطيني ان كود بي كيعطيها ان كود بي باش تفيق ما تيهضرش معاها ما تيقول لها والو تيدير لها هكا دونك هي كومبرون كتفهم بان خاصها تفيق ملي قالت لي درنا التنميه البشريه وخلقنا بدينا كندخلوا الفلوس للدار بدينا كندوروا معاه قالت لي في الصباح ملي كيجي يفيقني ابروش توا نوضي على المراه دونك جي بوكو ديموسيون ملي كنسمع هذه المساله هذه دونك سي تري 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 ريفيلاتور حتى la nature de la relation elle a changé oui. Et donc une femme qui est indépendante économiquement et j'insiste ان النساء دائما يبقاو quel que soit لان بعض الاحيان تيجي شي راجل تيقول للبنات خصهم يتزوجوا كذا لا انا ما بغيتكش تخدم لا انا قاد بيك الى اخره انا جو دي توجور اون شوز دون لا في يا با كو لو ديفورس يا با كو دي مالادي يا لا مور سي سيت اوم لا مور وانت اذا خليتي الخدمه ديالك خليت شنو غادي يكون الموقف ديالك دونك دائما نخمو في هذه المساله اكثر من ذلك للامال سي كو المراه هي لا باز ديال العائله وإلا كانت هي مكونه وعندها التمكين وكتجري واحد الشركه ديالها واخا تكون صغيره هادشي كيخول ليها على انها تربي الاولاد ديالها بواحد الطريقه اللي هي احسن وهذا الشيء كيمكننا على اننا نديروا لي فيتور جينيراسيون يكون عندنا فيهم واحد نسبه الوعي طالعه يكون عندهم واحد يكون عندهم واحد الطرق اللي كيشوفوا بهم العالم بطريقه احسن دونك من غير على انها زعما كومون يل فاجيري سا في ا ال باسكو لا فام سي با جوست ال سي لي جينيراسيون فيتور باسكو المراه هي اللي كات سي سكي بيرمي ا لا في دو كونتينيي سي توالد سي سي دونك اي لا المراه كانت واعيه كانت فاهمه كانت قادره دونك كتخلي على ان الاجيال القادمه كتكون الفكر ديالهم كيكون الوعي ديالهم طالع دونك وكيكون حتى الشباب والشابات اللي غادي يجيو كيكونوا واحد البرودوي اللي كيكون احسن متميز اكثر بالفعل النقطه اللي هضرتي عليها لحنان مهمه جدا لان لا فام هي لو سونتر نيفرالجيك ديال الاسره حنا واخا الان وصلنا ليغاليتي وكاين في بعض الاسر ان الراجل تيعاون المراه ديالو داكشي ولكن كتبقى المراه دائما هي اللي مسؤوله دونك انا كنقول واحد المساله وهذه المساله هذه اللي شرتي لها حنان اي امبورطون ان لي فام ان واخا لان كل واحد والظروف ديالو كل واحد والامكانيات كاين اللي كتولد فواحد الظروف فواحد البيئه اللي كتسمح له انه يقرا ويمشي الى اخره ويتخرج ويخدم ويلقى شي متعه وكاين لي تواجد في واحد البيئه اللي ظروف عده ما قدرش يكمل قرايته ولا ما قدرش كاع يقرا اذا الان يمكن لي نقول واحد المساله بان وفي البلاد ديالنا وفي المغرب ديالنا وفي الجهه ديالنا كاين مجموعه ديال البرامج اقتصاديه اجتماعيه الى اخره دونك خصنا نمشيو كذلك لان فعاد عين نقولوا ايوا ما كاين والو ما كيدار حتى شي حاجه الدوله ما دارت والو الجماعه ما دارت والو اوكي انا ما نقولكمش ما عندكمش الحق ولكن حتى حنا بعض الاحيان ما كنمشيوش نقلبوا وما تنمشيوش نشوفوا كيس كي سباس دون طبي مثلا بحال دابا هذا اللقاء بحال هذا لقاء رائع علاش لان هذا اللقاء هذا سمح لنا وتلاقينا بناس وتلاقينا بمؤسسات وعرفنا بان لا نابيك شنو هما لي بروغرام ديالها وعرفنا مثلا بان دي جي سيرف هاد المنتوجات جديده في البيمون بار موبايل كاينه وعلاش كت دونك دائما نبحثوا على المعلومات دائما نبحثوا على البرامج دائما نبحثوا على لي زيفينمون والان عندنا واحد الوسيله رائعه اللي هي كنعتبرها انا يعني اون ريشيس اللي هو الانترنت يعني هذاك الانترنت كاين فيه المسلسلات وكاين فيه لو تشات وكاين فيه يوتيوب وكاين فيه الغناء ولكن كاين كذلك فيه المعلومات كاين كذلك فيه برامج ديال التكوين كاين كذلك كتعطينا مجموعه
les sites ديال لي شومبر دو كوميرس ديال الجهه ديال لا كومون ونمشيو نبحثو حتى الا ما كانش حاجه نمشيو ونطلب انا المساعده وإلا طلبت المساعده وما تعطاتنيش داك الساعات نكون اون ميزور دو ريكلامي مي دووا لان ما يمكنش نقولوا ما كيدارو له انا ما مشيتش حتى نقلب نشوف واش كاين تال او تال بروغرام اكثر من ذلك سي امبورطون اكثر من ذلك للامال لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا من انفسهم دونك اون بو با دوموندي ا لوتر على انه يبدل الطريقه ديالي لا انا ما بدلتش راسي وعلى انني ما درتش واحد لا بروغراماسيون على لو سيرفو ديالي وعلى انني شنو الاهداف دونك توجور الانسان ينطلق من نفسه شنو بغيت نوصل ليه ودونك ما ننتظرش من الاخر على انه يعطيني ننتظر من نفسي انا نبدل الطريقه ديالي كيفاش كنطلب المساله نبدل الطريقه ديال كيفاش كنحط الخطه الطريق ديالي دونك عندي واحد السؤال للا امال شنو هما لي زاكسيون اللي كتقوم بهم اسبود ودابا معنا شابات اللي كاينين هنا في الداخله وبغينا نعرفوهم بهذا الانيشيتيف ديالكم وبغينا نعطيهم واحد شويه ديال الانسبيراسيون هادو الشابات اللي يقدروا يديروا اشياء هنايا في الداخله الا تقدري تبارطاجي ليكسبيريونس وتقولي لهم زعما دون لا براتيك كيفاش الاشياء قامت حيت نتوما اسبود راه اكثر من 20 سنه والجمعيه متواجده دونك نقدروا من هنا 21 عام تكون معنا شابه هنايا اللي غدير لنا ان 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 Bien sûr, on peut créer, bien sûr. D'ailleurs, alors, Espod, donc, qui m'a dit la mission d'Yelha, la mission d'Espod, c'est le développement des initiatives privées. Je suis dit que tout le monde, ديالها ولا بغات تخلق واحد النشاط مدير للربح دونك كاين تكوينات كنديروها تكوينات سور لو ديفلوبمون دو ليسبري اي لا كولتور دونتربريز دي فورماسيون سور ليدوكاسيون فينانسيير دي فورماسيون في تو سكي انكلوزيون ديجيتال اي ترانسفورماسيون ديجيتال لان كوم جو دي لو نيميريك اي لو ديجيتال اي ان ليفي امبورطون يعني واحد لوفي واحد الرافعه مهمه جدا لتطوير القدرات ديالنا دونك اسبود الا كري دي كوبيراتيف بارتو دو موند دونك اسبود سي اوسي ايدي دي جون جوستمون ا انتغري اوسي ا لامبلويابيليتي ليز ايدي ا ريديجي دي سي في ليز اورينتي فير لي امبلوي اللي كيكون عندهم علاقه بالقدرات والكفاءات ديالهم دونك اسبود عندها دابا واحد لي 3 ولا 4 سنتر امل اون 4 سنتر فوالا عندنا 4 سنتر جوستمون اللي دايرين فيهم دي دو لاكومبانيمون اي دو لا فورماسيون سور دي ميتي بحال لا كويزين بحال لا كوتور بحال لا برودري اون ا ميم في الهواشمه ان سنتر بور تو سكي بيوروتيك عندنا كذلك on s'intéresse maintenant à l'agriculture bio donc on a un jardin et un potager justement pédagogique pour toutes les formations et l'accompagnement dans les domaines de l'entrepreneuriat agricole qui est d'ailleurs surtout dans les universités et tout ça d'abord on a Espod, elle a aussi sensibilisé à l'importance de l'agriculture et l'économie l'économie verte. Voilà, ça aussi c'est important. Donc, ce qui est intéressant avec Espod, c'est que, بعد مرات النساء ما كيكونش عندهم فين يخليو وليداتهم. Et donc, باش يجيو يتبعوا البرامج التكوينيه والمواكبه. Donc, on a créé le préscolaire. C'est une première au Maroc qu'une association qui s'occupait de l'accompagnement des femmes chefs d'entreprise et l'accompagnement des coopératives et les femmes qui connaissent des choses elles diront le préscolaire. Et donc ça fait, je dirais, peut-être 6 années pour que je donne le préscolaire. Et maintenant, dans le centre des Hwashma, il y a une méthode pédagogique participative avec la présence même des mamans. Magnifique. Et ça, c'est extraordinaire. Donc, pour vous, vous êtes maintenant comme Nisa ou Jemaïyat d'Yad Dakhla. La première chose, nous sommes prêts à ce qu'il y a 6 ou 7 ou 10 de Nisa qui veulent être Jemaïyat. Donc, nous pouvons vous dire que vous avez créé une entité d'Espod ici, dans
في الداخلة ونحاولوا أننا نكونستيتيو لو بيرو ديال الداخلة. ما كاين شروط سن عمل دونك نقدر نكون طالبة. حنا حنا اون توليكا غادي لو كونتاكت ديالنا ها راه كاين لي فلاير ديالنا دونك فيه لو كونتاكت. دونك الا كان شي جوج ولا ثلاثه ولا اربعه النساء اللي كيبانوا حتى شابات هادشي هذا هو السؤال ديالي واش طالبات يقدروا بيان سور بيان سور دونك نكونوا ديجا بعدا لو نوايو ومن بعد نجيو حنايا ونديروا انا كومبانيمون بور لا كرياسيون ديال ان بيرو اسبود ايسي ا الداخله. Et justement, et on pourra par la suite chercher, justement, vous mettre en contact avec les programmes d'appui. Et les partenaires d'ELCOM, ils peuvent les accompagner sur place. Donc je trouve que c'est une bonne, très bonne idée. Et qu'ils peuvent capitaliser sur le choraka d'ELCOM. Bien sûr, bien sûr. D'ailleurs, nous avons une série de réunions ici dans l'intérieur. Et nous Hanan, parce que tu nous as permis justement ces rencontres et tout ça. Donc, on a fait des rencontres avec la région, avec la NAPEC, avec le Moudir de la série Sijbran. L'Agence du Sud. L'Agence du Sud, voilà, le Wakala ديال les provinces du Sud. Li, nous pouvons faire un événement, mais pas avec ce genre de ولكن غير باش نحاولوا نعرفوا اونكور بلوس بالجمعيه ديالنا ونخلقوا مكتب ديالنا ديال الاسبود. على العموم انا هذه المساله ديال اللي قلتي غير بغيت نقول بان النساء والشابات اللي بغاو يخلقوا المقاوله ديالهم يفو توجور سو ميتر اون ريزو. الاهميه ديال النيتوركينغ وديال الشبكه دائما لان سي اترافير هاد لي ريزو سي نو سوم اوجوردي ايسي اي اون بارل دو سيت فاسون افيك avec cette liberté et c'est que c'est grâce à des femmes اللي سبقونا واللي عطاونا هاد الامكانيه هادي واللي ناضلو من اجل باش نكونوا هنا ونهضروا الشبكات لي اسوسياسيون دو فام كي ميليت بور لي دووا دي فام كي ميليت بور لوتونوميزاسيون دي فام لاجل التمكين الاقتصادي ديال النساء. اذا دائما نحاولوا نكونوا شبكات للتعاون للتضامن لان كذلك انا عندي واحد لي ريكومونداسيون وهو دي ريكومونداسيون ان هذا اللقاء اللي درتي حنان والنساء الافريقيات اننا ماذا بينا من بعد نخلقوا واحد لا بلاتفورم اون بلاتفورم ديشونج اي دو بارتاج دي زيكسبيريونس ديال ريوسي فوالا دي زيكسبيريونس ريوسي دي فام او ماروك et en Afrique et on se connecte pour des opportunités d'affaires entre nous. Ça c'est très très important. Ça c'est une première, je dirais, recommandation que je fais. Une première action à initier et à développer avec les autres femmes. Alors une autre recommandation et ça c'est pour les institutionnels. Et c'est pour la région et c'est pour le Maroc. C'est vraiment la territorialisation les pouvoirs publics. Il faut qu'ils associent les femmes et les associations en ce qui concerne l'appui socio-économique des femmes, les associer à un niveau plus bas, c'est-à-dire la commune. La commune, nous devons commencer l'appui et le travail sur des projets socio-économiques des femmes en impliquant les femmes et les associations dans les communes. C'est un élément qui a été cité par Sa Majesté كنظن على انه المغرب خدا واحد الخطوه متقدمه في هذا الاطار هذا ايفيكتيفمون الوغ ماشي كاين خطوات يعني كبيره بزاف بور جوستمون ريدوير لي زينيغاليتي انتر لي زوم اي لي فام اي بيرميتر او فام لاكسي جوستمون او بوست دو ديسيزيون او بوست بوليتيك يعني لي شيفر اي سون لا ولكن مع ذلك c'est encore en dessous
de nos aspirations. Absolument. Alash, c'est encore en dessin. Et comment on pourrait justement améliorer l'accès et réduire les inégalités c'est vraiment en impliquant plus les femmes. En les préjugés, je dirais, inconscients, qui sont alimentés par l'interprétation subjective, je dirais, et qui renforce justement la discrimination. La preuve qu'elle a des femmes, les administrations et tout ça, à compétences égales, mais on donne toujours la priorité. Donc, ma chérie, le Maghreb, le ML, d'ailleurs, les y a, c'est à la scène globale. C'est un constat global. Voilà, on le voit dans les pays scandinaves, هما اللي وصلوا لواحد تقدم على انه ولاو لو تو ديال لي فام في لي بوست دو ديسيجن ils sont plus importants, c'est plus important plutôt, عندهم لي سالير peut-être plus supérieur les hommes, ولكن حتى هما طاحوا في الفخ ديال انه انفيرسال لو بروبليم ولا منعكس بواحد الشكل اللي هو سلبي وفي نظريه لانه الواحد يكون في داك لو جوست ميليو يبقى في لو جوست ميليو ما نمشيوش حتى نديروا لا ديسكريميناسيون بوزيتيف حتى يكونوا غير النساء في المراكز القرار وما نبقاوش في هذا لو كا هذا لا اكيد اون تو لي كا لا بروجون واضحه في هذه المساله هذه كاين لي رول دي زوم اي دي فام في هذه المساله نو مي سو كو جو دير سي كو نو افون انكور ان شومان ابسولومون ا فير ا ديفلوبي مي سي اوسي اون دي لي دروا سا ساراج سا دون با سي نوتر ريسبونسابيليتي نو لي فام اي لي زوم pour contribuer au développement durable de notre pays et réduire, nous devons absolument contribuer, développer, travailler, militer, ne pas baisser les bras. Et si je suis un domaine où ça ne marche pas, et je sais que c'est une bataille perdue d'office, donc je dois absolument aller de l'avant et aller chercher là où je peux m'épanouir, là où je peux vraiment créer de la valeur ajoutée. Bien sûr. Alors, les AML, on va parler un peu sur les arqam. Espod, les arqam d'elle, plus de 20 ans. Qu'est-ce que vous avez fait avec les enfants? Qu'est-ce que vous avez fait avec les entreprises? Qu'est-ce que vous avez fait avec l'impact? Alors, moi, je peux vous dire, je peux dire que c'est des milliers. Parce que, en 1991, on a créé l'association, donc c'est plus de 30 ans. Donc, c'est des milliers de femmes que nous avons accompagné. Et puis, il n'y a pas que l'autonomisation économique, c'est aussi une autonomisation sociale. C'est aussi une sobilisation aux droits et aux obligations. Vous savez, les centres, les débats qu'on a créés, c'est un indicateur. Il y a beaucoup d'associations au Maroc de femmes et tout ça et qui sont justement dans l'accompagnement des femmes, mais nous sommes la seule association les NDA 4 centres qui sont toujours opérationnels et nous accompagnons continuellement des hommes et des femmes, pas seulement on n'accompagne plus, mais les jeunes aussi, c'est notre cible. Bien sûr. Et on a fait beaucoup de, je dirais, d'actions pour l'auto-entrepreneur. Alors, une chose que j'ai oublié de dire, c'est qu'on a créé la plateforme Khatwa. Ça le aussi, voilà. Alors, premier pas, donc Khatwa, la plateforme Khatwa, c'est justement pour accompagner les femmes et les jeunes de l'idée du projet jusqu'à la création, jusqu'au post-création. Et avec un suivi et monitoring. Parce que, encore une fois, et je crois, pour ne pas oublier la discussion que j'ai eue avec vous, madame, ce matin, c'est que il y a des programmes, il y a des réformes, il y a des choses extraordinaires que nous avons réalisées dans notre beau pays, le Maroc. Alors, pour que la situation ne se stagne pas, parce que n'oublions pas que les chiffres aussi, ils sont là, qui rappellent que le taux d'activité des femmes est, je dirais, à stagner et radil. Donc, parce que les programmes, les Kaidaro, mais qu'est-ce un suivi et un monitoring, il n'y a pas d'évaluation. Alors, je peux dire des programmes extraordinaires de l'accompagnement des femmes et des hommes. Tous les secteurs, ça peut être l'agriculture, ça peut être les services, le commerce, l'industrie. Mais qu'est-ce une évaluation? Quel est l'impact de la formation, de l'accompagnement, de le projet? Ça a marché, ça n'a pas marché?
pourquoi, si ça a marché, c'est bon. Si ça n'a pas marché, pourquoi? Pour les axes d'amélioration. Donc, il y a les coopératives, les programmes Kamlin, il y a des femmes qui sont toujours dans le même stade de survie. Donc, elle n'a pas développé ses produits, elle n'a pas développé son activité, elle est toujours une coopérative, elle est toujours une micro-entreprise. Elle est... Et donc, mes chéris, pour les femmes, c'est pour les hommes. Qu'est-ce que vous pouvez alors, nous proposer pour alors, faire face je à... Alors, je propose qu'il y ait tous les programmes. Le problème, c'est aussi un problème d'argent, financier. Quand ils investissent le montage de projet, la réalisation du projet. ولكن une fois que tu as le projet, tu as d'autres projets. Maintenant, je suis là, je suis là, on a des moyens financiers, on a des personnes qui pourront évaluer ce projet pour voir qu'est-ce qui a marché, qu'est-ce qui n'a pas marché, pour la pérennisation, pour la pérennité de ces projets. Il y a des projets qui sont morts. Et donc, ça, il faut tous les projets qu'il y ait. Le suivi et monitoring. Oui, ce qui est معروف à l'AML, c'est que عندك la vallée de la mort, l'entreprise من سنة حتى لخمس سنوات. Voilà. Donc le décès, il n'y a pas l'accompagnement, il n'y a pas le monitoring. Voilà. كلمة أخيرة باش نهيو هذا البانيل هذا ميساج لهاد النساء والشباب اللي معنا في هذا البانيل اللي كيتبعونا en présentiel ou الناس اللي كيتبعونا aussi virtuellement من كازابلانكا من d'autres villes. Alors, moi, tout ce que je peux dire, c'est que aujourd'hui, le Maroc, il n'a rien à envier à ce qui se passe dans les autres pays. On a atteint un niveau de maturité et de développement qui nous permet vraiment encore d'aller de l'avant et de réduire les inégalités. Il faut qu'il y ait une application de tout le monde. Le développement durable, ce n'est pas une affaire de l'État ou de la commune ou de la région ou des associations. C'est tout le monde est concerné par le développement durable. Ou comme je disais à Hanan, tout à l'heure, il y a eu l'Allah ou ma bi-qoumine, il y a eu l'Allah ou ma bi-enfousine. Nous sommes tous concernés par le changement. Nous devons tous être impliqués et participer au changement de notre pays et tout ce qui se passe dans notre beau pays. Donc, l'affaire du développement durable, c'est l'affaire de tout le monde. Donc, main dans la main, commune, région, association, État, et on pourra vraiment aller de l'avant et réaliser de belles choses dans notre beau pays, au Maroc. Et en Afrique. Absolument. Déjà, cette tadahura qui est menadma dans ces jours, qui est bien sur la route grande qui a été faite le Maghreb, cette 40 ans, c'était la messe de la Khadra. Et nous, aujourd'hui, ce jour qui est zamen avec le festival de la messe de la Khadra. Et nous, alhamdoulilah, nous sommes dans le Moutamar, nous avons parlé des sujets qui sont d'actualité, qui sont en train de se faire dans les pays, qui sont en train de se faire dans les pays, qui sont en train de se faire dans les pays, qui sont en train de se faire dans les pays, qui sont en train de se faire dans les pays, qui sont en train de se faire dans les pays. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci à vous. Donc, et on passera le deuxième panel, on va switcher directement parce qu'on a pris un peu de retard le matin. Merci beaucoup. Donc le deuxième panel c'est l'économie diversité, inclusion et développement durable. Donc j'appelle madame Priscilla Wolmer. Priscilla Wolmer, je sais qu'elle est à l'extérieur. S'il y a quelqu'un qui peut nous la ramener. Priscilla Wolmer. Fidèle Lagrange, je sais qu'elle est, elle était là dans la salle. Fidèle Lagrange. Et Ali Aboubakr, qui va représenter Madame la ministre dans ce panel. C'est le secrétaire général du ministère de l'investissement de Djibouti.
Donc si vous pouvez juste nous mettre une musique jingle en attendant que j'aille chercher les intervenants. Merci. Conclusion pour un développement durable. Et pour ce panel, avec nous, M. Ali Aboubakr, secrétaire général du ministère d'investissement de Djibouti. Merci d'avoir répondu présent avec nous à ce panel. Madame Priscilla Wolmer, fondatrice 54 États. Merci Priscilla. Merci d'avoir fait ce déplacement à Dakhla. Merci à vous. Donc, la première question à vous, madame. Une petite présentation par rapport à la femme combattante, la femme fondatrice
et la femme réseau Network Africa. Merci, je suis ravie d'être présente à cette deuxième édition du Global Women's Summit à Darla. C'est un bel événement qui met en valeur les femmes et qui permet d'avancer ensemble vers une Afrique plus résiliente. Pour me présenter très brièvement, et je suis Priscilla Volmer, directrice du média d'information panafricain et bilingue 54 États, 54 en référence aux 54 pays d'Afrique, avec la création du Soudan du Sud déjà en 2011. Et c'est un média qui traite d'informations liées à l'Afrique, 80% d'informations liées à l'Afrique et 20% d'informations liées à l'international, politique, économie, géopolitique, culture, puisque c'est aussi un moteur de développement très important. C'est en anglais et en français, bilingue, et ça a été créé il y a maintenant 10 ans. 54 États fêtera en janvier 2022 ses 10 ans. Et parallèlement à cela, en 2009, j'ai créé la société Africa Digital Power, une société de médias, RP, conseil, qui travaille essentiellement avec des institutions africaines, des banques multilatérales comme la Banque mondiale et la Banque africaine de développement. Voilà, je suis basée à Paris et prochainement à Dakar. Très bien, merci beaucoup. Alors pourquoi avoir choisi 54 États et pourquoi les sujets qui sont en relation avec la politique? Alors la politique. Surtout pour une femme. C'est vrai que c'était un challenge. Pour raconter une petite anecdote, mais qui est très révélatrice du contexte. Bon, je suis une femme, évidemment, jeune. Métisse, ah, les mouches m'embêtent. Ma mère est issue de la Guadeloupe et mon père de la Bretagne. Donc, une jeune femme métisse qui se lance dans la création d'un média avec pour traitement principal l'information politique et la politique africaine, tout ça, c'est un mélange explosif. Donc, j'ai eu beaucoup d'hommes qui m'ont directement, pas encouragée, mais dit. Mais enfin, c'est un domaine sérieux, madame. Oui ? Oui, oui, mais c'est une activité sérieuse. Oui ? Bon. Donc, le contexte était là, posé pour dire, ça ne va pas être facile. Et effectivement, dans la presse panafricaine, du moins en France, il y a très peu de femmes qui traitent de politique. Absolument. On a à peu près 9-10 médias panafricains, tous tenus par des hommes qui ont le double de mon âge. Et donc, c'était réellement un challenge. Et qui étaient souvent des politiciens. Non, des chefs d'entreprise avec des entreprises médiatiques, mais qui sont effectivement confrontés à une sphère où gravitent beaucoup de voilà, politiciens. Avec un réseau. Voilà. Pourquoi la politique ? Pour répondre à la deuxième question, parce que c'est au cœur des prises des décisions, des enjeux de demain. Sans la politique, sans la gouvernance, c'est encore le modèle existant. On en parlait hier, d'ailleurs, avec certains intervenants. L'idée peut-être de changer les modes de gouvernance, peut-être d'aller vers un partage entre la société civile et peut-être certaines entreprises privées qui feront peut-être demain, mais ça, on extrapole pour l'instant, on va très très loin. C'est des scénarios qui arriveront peut-être dans 20, dans 40 ans. Mais pour l'heure, qui décide, qui dirige, ce sont les chefs d'État du monde, les chefs d'État de nos nations, qui se regroupent, qui décident pour nous. Donc la politique, bah, sans la politique, on ne peut pas avoir un média... d'information. Merci. Alors, il y a avec nous M. Ali Aboubakar, qui est secrétaire général dans un ministère d'investissement. Donc, si vous pouvez nous faire juste une petite présentation. M. Ali Aboubakar, c'est un jeune qui a pu accéder à un poste de décision très important. Ouais. Donc, si vous pouvez juste nous présenter votre parcours. D'accord. Merci. Merci beaucoup, Madame Hanan. Et je vous adresse mes vifs remerciements pour cet accueil et aussi l'importance que joue ce sommet dans l'émancipation et le développement de la femme à travers les divers thèmes. Et donc, moi, je suis Ali Oumed Aboubakar, je suis économiste de formation
Et donc j'ai une spécialité en macroéconomie et j'ai aussi une petite spécialité en économie de développement. Donc au cours de ma carrière, j'ai débuté ma carrière en 2009 à la Banque centrale de Djibouti. J'étais au service des statistiques monétaires. Bon, j'ai pas fait beaucoup de temps là-bas. Puis après, j'ai passé au centre de recherche parce que j'ai un master recherche en économie politique internationale. Et du coup, je me voyais un peu dans la recherche parce que beaucoup de thématiques étaient à l'ordre du jour, et puis surtout économiques. Et il m'était paru intéressant de les étudier dans un contexte empirique et voir maintenant l'arrimage qu'il pourrait avoir avec la théorie. Donc j'ai passé quelques temps aussi, un peu de temps. Puis après, une opportunité s'est présentée à l'Agence nationale pour la promotion des investissements en tant qu'économiste financier. Donc réellement, c'est là où j'ai débuté ma carrière. Et j'ai passé 12 ans, pratiquement 12 ans. Et j'ai pu gravir les échelons. Donc après, je suis devenu chef de département des études économiques. Je faisais de la veille stratégique et de la prospection. Donc tout ce qui va dans l'attractivité des investissements et la compétitivité. Et puis, bon, cette opportunité s'est présentée. J'étais au cabinet de la ministre. Et voilà, après, bon, pour le moment, je suis intérimaire. en attendant la nomination effective. Donc voilà, brièvement mon parcours. Bon, après, les opportunités, ça se présente. Et il faut toujours avoir cette acuité et cette volonté de pouvoir les relever. Qu'on soit jeune ou un peu âgé, au vu du contexte, quand l'opportunité se présente, il faut toujours affronter et relever les défis de manière à répondre aux attentes de la population. Et surtout, voilà. Et surtout, il faut être préparé pour l'opportunité. Voilà, voilà. Donc, en tout cas, il faut avoir un bagage indispensable parce qu'il y a, pour toute chose, il y a un soubassement. Il y a un soubassement indispensable. Et à partir de là, c'est à vous maintenant de mettre les puzzles. Et surtout, il faut beaucoup écouter et apprendre des autres, parce qu'il ne sert à rien de courir hein, si on ne part pas d'un point. Du coup, il faut écouter, il faut avoir cette faculté aussi d'accepter les critiques. Hein, les critiques, qu'elles soient bonnes ou mauvaises, il faut l'appréhender de manière à ce qu'elles soient constructives. Constructives et à partir de là, bon, je dis souvent, hein, même une discussion avec une personne qui est en manque de faculté, ça vous rapporte quelque chose. Parce que c'est une autre manière de voir qui n'est pas la sienne. Mais toujours est-il que, voilà, il faut être à l'écoute. Absolument. Donc, voilà. Il y a toujours du positif. Oui. Il faut. Alors, en fait, une ministre qui vient d'être nommée à la tête du ministère d'investissement, et vous êtes son secrétaire général, quel regard et quel impact pour l'économie du Djibouti? En tout cas, la question de l'investissement n'est pas un secret pour moi. Du coup, j'ai passé beaucoup de temps dans les cabinets des ministres et j'ai beaucoup travaillé avec un directeur général qui m'a beaucoup appris. Donc, l'investissement en soi à Djibouti a connu plusieurs évolutions. Et à partir de 2003-2004, nous avons eu un flux massif des investissements qui sont venus à Djibouti. Et à partir de là, on dit que les premières sources de développement viennent toujours de l'étranger. Mais le pays récipiendaire, c'est-à-dire le pays qui reçoit cet investissement, doit être en mesure d'avoir cette capacité de reproduire soit les biens importés ou les connaissances qu'ils ont acquises à travers cet investissement. Donc notre travail était d'accueillir ces investissements, mais aussi de procéder de manière à ce que maintenant il y ait une transmission de compétences et de savoir-faire. Et Djibouti commence à gravir ce palier et puis maintenant emmagasiner des connaissances, et surtout dans le domaine portuaire, où maintenant nous avons des compétences très avérées et qui commencent à s'exporter maintenant dans les pays qui demandent notre intervention. Donc nous avons eu d'abord ce socle qui a été le développement des activités portuaires, et puis par la suite, nous avons essayé de développer d'autres activités. Vous savez, la plupart des pays font face à des situations où il y a un secteur qui domine et les autres maintenant se gravitent. Ils essaient de graviter autour. Et il est là le risque. Il est là le risque parce que quand il y a un choc exogène, comme nous l'avons vécu tous hein, à travers le monde et dans beaucoup de pays, la pandémie du Covid-19 nous a vraiment montré les limites de chaque pays. C'est-à-dire
Quand il y a eu ce choc, indépendamment de la volonté des pays, hein, parce que c'est arrivé, et il fallait avoir cette capacité à répondre de manière précise et limpide. Donc, notre gouvernement a entrepris des mesures efficaces, parce que ce soit en termes économiques, sociaux ou environnementaux, il y a eu beaucoup de réformes qui ont été engagées pour maintenant amoindrir le choc dans un premier temps, et puis par la suite combler ce déficit qui a été créé durant cette période. L'économie djiboutienne est passée de 7,2% à 1,6, je crois, si je ne me trompe pas. En tout cas, dans les environs de 1,2, voilà. Donc, cette chute vertigineuse, quand même, a pu engendrer une perte de richesse et, par ricochet maintenant, l'inclusion économique que l'on avait engagée était mise à mal. Donc, il fallait trouver d'autres paramètres qui faciliteraient maintenant de combler ce vide qui a été créé. Et à partir de là, maintenant, il y a eu des réformes. Et au niveau du secrétariat d'État, avec notre ministre, nous avons mis en place un vaste programme de réformes qui va maintenant mettre l'accent sur les différents indicateurs qui vont permettre de faire émerger Djibouti et de continuer à attirer des investissements, parce qu'on passe, on gravit les échelles, donc on passe à un autre niveau. Et puis maintenant, ce sont des partenariats win-win que l'on doit avoir avec les pays amis. Et donc, parmi lesquels maintenant on travaille sur le cas du Maroc, nous travaillons amplement là-dessus et nous espérons maintenant développer ce partenariat stratégique avec le Maroc. On est très heureux de vous avoir reçu ici au Maroc et on est très heureux de travailler ensemble sur les partenariats. Alors, Priscilla, donc la thématique En marche vers une Afrique résiliente, quel serait pour vous le rôle des femmes pour agir et pour permettre la résilience de l'Afrique? Le rôle des femmes est naturellement, enfin doit prendre en tout cas une place prépondérante dans cette Afrique post-Covid, de manière à atteindre nos objectifs, d'avoir non plus des quotas, mais que ce soit quelque chose de naturel, que la place des femmes ne soit plus une question, mais que ce soit quelque chose de naturel, qui ne s'analyse finalement plus. Et tout ça est lié au développement durable, en fait, au changement des pratiques. Je pense qu'il faut changer les pratiques. Le développement durable, puisque c'est l'un des thèmes d'aujourd'hui, fait appel à trois piliers, trois dimensions. Monsieur l'a dit, monsieur Ali Aboubakar l'a dit, effectivement, ces trois dimensions qui sont liées aux piliers économiques, sociaux, et environnementaux. Et donc, de là, nos gouvernements vont devoir changer leurs pratiques pour que la femme prenne plus de place dans la gestion de demain. Et pour vous, monsieur Aboubakar, le rôle des femmes dans l'économie djiboutienne, comment on peut arriver à cette résilience de l'Afrique, surtout dans un contexte post-Covid? Comment ça a été initié chez vous? Donc, je reprendrai votre question de deux manières. Et j'essaierai de prendre l'entonnoir dans son sens inverse. Vous savez, d'après les statistiques, les femmes représentent aujourd'hui un pourcentage assez important dans la population mondiale. Et le fait de mettre toute une catégorie de la population à la marge d'un développement économique, c'est, en tant qu'économiste, hein, c'est de laisser tomber une partie de la croissance économique. Vous savez, moi je prends une illustration assez singulière, c'est quand on parle du secteur informel. Et je prendrai le cas de mon pays, donc le secteur informel représente pratiquement plus de 30%. Et généralement, dans ce secteur informel, nous retrouvons des femmes. Des femmes qui opèrent dans ce milieu. Et maintenant, la question est de savoir, mais pourquoi ne pas intégrer cette force économique dans le secteur formel? Et quand on va intégrer la femme, de par sa compétence, de par son leadership, et aussi de par cet aspect social que la femme aussi représente,
c'est d'augmenter 20% du PIB de l'économie. Donc on augmente 20% de l'économie du pays. Et maintenant, c'est sans ces réformes que l'on doit s'engager, que ce soit sur le plan économique et plus particulièrement sur le plan fiscal et aussi sur le plan social. Parce que quand une femme va aller travailler, il faudrait mettre en place des structures d'accueil pour la garde des enfants. Et généralement, dans les pays d'Afrique, ce sont les femmes qui s'occupent de nos parents âgés. Bon, nous, même si que, voilà, après, je veux pas porter préjudice aux hommes, on s'occupe aussi de nos parents, mais généralement, c'est la femme qui s'occupe. Et à ce moment-là, quand la femme va aller travailler, il faudrait bien qu'il y ait des structures d'accueil des personnes âgées. Et quand on va créer ces structures d'accueil, il y aura de la création d'emplois. Et cette création d'emplois, c'est le cercle vertueux. Donc après, voilà, il y a une croissance. Mais je reviendrai beaucoup plus en détail maintenant sur le bienfait de l'insertion de la femme dans l'économie. Et à titre d'illustration, bon, des fois ça m'échappe, mais à titre d'illustration, je dirais que quand on privilégie une femme pour ses compétences, une femme pour sa compétence ou les femmes pour ses compétences, c'est une augmentation de la productivité dans l'entreprise. Vous avez une rentabilité aussi qui se crée autour de cette productivité, et qui dit rentabilité dit croissance de l'entreprise. Et quand il y a croissance de l'entreprise, il y a aussi l'augmentation du revenu. C'est-à-dire, quand une entreprise réalise un bon chiffre d'affaires, systématiquement, il y a une redistribution de cette richesse et il y a une augmentation de revenus. Et sur ce point-là, je voudrais intervenir et mettre un peu surligner ce point, parce que quand il y a une augmentation de revenus, il ne faudrait pas qu'il y ait cette disparité au niveau salarial entre les hommes et les femmes. Après tout, c'est la contribution de ces femmes qui ont fait qu'il y a eu une croissance et une augmentation de richesse. Et donc, dans cette disparité, il faut toujours éviter. Donc, généralement, il y a une distorsion économique. Parce que, je reviens un peu à ce secteur informel, quand les femmes sont dans ce secteur informel, il faudrait bien leur expliquer tout l'intérêt d'être dans le secteur formel. C'est-à-dire, elles vont avoir cet accès aux soins, avoir une retraite, mais aussi avoir une rémunération assez moins importante, mais qui va contribuer aussi à l'insertion des enfants ou bien à l'inscription des enfants dans des écoles et puis subvenir aux besoins de leurs enfants. Donc c'est tout un système de sécurité sociale qui va permettre de couvrir leur arrière de manière à ce qu'elles se concentrent beaucoup plus dans les activités qu'elles entreprennent. Et c'est tout l'intérêt. Donc à Djibouti, nous avons lancé ce programme avec la Banque mondiale et les institutions consoeurs pour que maintenant nous facilitons l'insertion de ces femmes qui opèrent dans le milieu informel et leur permettre aussi d'avoir une représentativité dans le milieu des affaires. Donc la femme, la participation de la femme dans l'économie locale a que des bienfaits. Et maintenant, c'est au pouvoir public d'engager ces réformes, qu'elles soient économiques, qu'elles soient fiscales ou sociales, et permettre à la femme d'être aussi autour de la table. Par exemple, quand vous voyez qu'il y a une parité dans les conseils d'administration des entreprises, entre hommes et femmes, les résultats sont palpables. Il y a beaucoup plus de absolument, résultats. Absolument, on a plus de créativité déjà. Effectivement. Voilà. On a plus de performance. Voilà, effectivement. Donc, du coup, maintenant, les études économiques montrent que ces aspects microéconomiques, mais malheureusement, il n'y a pas encore des analyses macroéconomiques qui expliqueraient maintenant l'impact de la participation de la femme dans l'économie nationale et puis après dans l'économie mondiale. Donc il faudrait maintenant que l'on s'attelle à ce qu'il y ait des études macroéconomiques qui prouvent à quel point maintenant les femmes constituent l'épine dorsale d'une croissance économique dans un pays. Merci beaucoup. Merci. Ali. Alors Madame Molmer, 54 États. Le magazine, il couvre les 54 États. Quelle est votre lecture entre le rôle et l'impact des femmes dans les pays africains francophones contre ceux dans les pays africains anglophones? Est-ce qu'il y a une disparité? Est-ce que
parce qu'il y a plus de présence dans les pays anglophones. Quelle est votre lecture par rapport à ça? Quel est votre regard? C'est une question difficile à laquelle je n'ai pas forcément la réponse. Ce qui est certain, c'est qu'il y a des disparités, comme monsieur le disait, des disparités sociales, des disparités au niveau salarial. Il y a encore beaucoup à faire pour atteindre la parité, mais je n'ai pas analysé précisément les disparités existantes entre les pays anglophones d'Afrique et les pays francophones concernant les femmes. Ce qui est essentiel, en tout cas, c'est de continuer le combat, de continuer la lutte. Ça a l'air comme ça d'être, pour certains, superficiel, et ça ne l'est pas. Ça ne l'est pas parce que sans cela, cet événement-là n'aurait pas été créé, comme d'autres événements dans la même veine. Il y a une lutte réelle. Monsieur parlait du secteur informel. Je me souviens d'une jeune dame en Éthiopie, où j'étais lors d'un reportage dans les montagnes au Mont Ntoto, c'est à peu près à 15 km d'Addis Abeba, et c'était un peu comme le mythe de Sisyphe. Cette femme-là, chaque jour, pour nourrir sa famille, une histoire dramatique, elle avait été violée au Mont Ntoto, où chaque jour, elle allait récupérer du bois de chauffe pour construire le pays, puisque ce même bois de chauffe, cet eucalyptus, sert ensuite pour les échafaudages et donc construire la nation. Donc chaque jour, elle se levait à 5 heures du matin, elle arpentait pieds nus le mont Ntoto pour aller récupérer au sol tout ce bois de chauffe, revenir et s'user la colonne vertébrale en descendant cette montagne pour récupérer de quoi acheter une brique de lait. Donc, finalement, ce partage, ce témoignage de cette femme, il est révélateur de la condition de la femme dans certains pays d'Afrique et ailleurs dans le monde. Ce ne sera pas la même chose pour la femme occidentale qui va lutter pour avoir d'autres droits au travail ou d'autres droits. On dit égalité des droits de l'homme, souvent on en est loin, mais évidemment, suivant les positions, la femme en Éthiopie, la femme dans une zone rurale d'Éthiopie, la femme au Maroc, la femme aux États-Unis ou en Chine, où il y a encore beaucoup à faire, la condition de la femme n'est pas la même partout. Donc ça m'est difficile de répondre à cette question pour la femme issue d'un pays anglophone ou la femme issue d'un pays francophone. Ce que je sais, c'est qu'on doit continuer à utiliser peut-être les réseaux sociaux, puisqu'on le sait aujourd'hui, même quelqu'un de très pauvre qui aura peut-être pas un toit sur la tête aura un smartphone et peut-être une connectivité. Je crois qu'il y a 19% de femmes connectées dans les zones rurales en Afrique, j'espère ne pas dire d'erreur. Ce qu'il faut, c'est continuer sur le plan des infrastructures via nos gouvernements à implémenter les backbones, à implémenter les câbles qui permettent d'atteindre cette connectivité dans les zones rurales et qui permettront de donner des haut-parleurs numériques à ces femmes pour raconter leurs souffrances, pour partager leurs expériences ou via un système VPN dans les États où c'est pas toujours évident de s'exprimer. Peut-être que via le Virtual Private Network, elles pourront laisser croire qu'elles sont aux États-Unis alors qu'elles seront en Éthiopie et qu'elles pourront dire « j'ai mal parce qu'on ne reconnaît pas mon travail, on ne reconnaît pas mon talent, on ne prend pas en considération ma souffrance et grâce à ces réseaux sociaux, on avance vers peut-être de meilleurs lendemains. » Merci Priscilla. Alors en fait, parlons du numérique. Est-ce que le numérique, est-ce que la digitalisation, est-ce que ça constitue vraiment un levier qui permettra l'inclusion de la femme et le développement de l'économie africaine? Oui, c'est indéniable, c'est un outil. Si c'est oui, comment on peut voir ça sur la pratique? Mais je pense que le numérique, c'est un outil formidable d'émancipation, de sensibilisation et d'innovation.
un outil qui permet effectivement aux femmes, on l'a vu en période de confinement, et c'est pas que pour les femmes, c'est pour tout le monde, de travailler à la maison, pour celles qui sont connectées, qui ont cette chance. Donc peut-être de réussir à cumuler plus facilement, on a peut-être plus de crèche, mais on a peut-être son enfant dans les bras, avec, c'est pas évident, mais enfin bon, ça permet peut-être de travailler d'une manière différente au quotidien, pour celles qui sont installées dans des entreprises et qui ont encore une fois la connectivité. Pour celles, comme je le disais tout à l'heure, qui ont la chance d'avoir un smartphone, eh ben, elles vont pouvoir lutter à leur manière. Je sais pas, parlons de MeToo, par exemple. MeToo, hashtag MeToo, dénoncer les injustices, dénoncer les violences. Voilà, ça c'est une avancée, c'est un progrès. Bien que, je pense, et c'est complètement personnel, que ce n'est pas le fait d'être plus visible en ligne qui nous aide à avancer davantage sur les droits des femmes. Merci, merci Priscilla. Alors, Monsieur Aboubakar, le numérique, le digital, en Djibouti, quel apport et surtout quel levier de développement pour la femme ? L'inclusion. Donc, oui. En faisant une transition par rapport à ce que vient de dire Madame Priscilla, je trouve que le numérique trouve son sens dans le développement de la femme. Je prendrai toujours l'exemple de l'informel. Il y a beaucoup de femmes qui opèrent dans le milieu informel où elles exercent des activités économiques et des transactions économiques. Et avec la politique de développement numérique qui a été engagée au niveau de notre gouvernement, l'idée maintenant, c'est de faciliter le transfert de paiement mobile et d'avoir aussi des portefeuilles d'argent mobile. Et dans cette transition numérique, la femme a tout son rôle à jouer, parce que ça permettra également de lutter contre l'absence d'une bancarisation des femmes. Aujourd'hui, la bancarisation des femmes en Afrique représente un taux assez faible. Et du coup, comme elles opèrent dans le secteur informel, elles n'ont pas cet accès au milieu financier, au financement. Et avec le numérique maintenant, et avec cet outil de paiement mobile, de manière implicite ou de manière indirecte, elles seront amenées aussi à avoir un compte bancaire. Du coup, maintenant, ça leur permettra d'avoir un accès au financement, c'est-à-dire de solliciter un financement auprès d'une banque, ou même maintenant auprès des caisses d'épargne et de microcrédit. Et à Djibouti, il y a toute une politique qui a été développée autour de la microfinance et du microcrédit. Et les femmes sont une bonne clientèle, parce que elles ont cette aversion pour le risque. C'est ce qui manque généralement chez les hommes. Quand elles prennent le risque, c'est que derrière, on est pratiquement sûr qu'il y aura un retour sur investissement et ce remboursement du prêt. Donc, c'est la raison pour laquelle j'ai toujours dit que la question de la femme est certes plurielle, mais aussi transversale. Du coup, il faut que nous prenions cette question avec beaucoup, beaucoup d'intégrité et beaucoup de bon sens aussi. Beaucoup de courage et beaucoup de bon sens. Parce que comme nous le savons, il y a beaucoup de facteurs qui interviennent et qui font tache d'huile sur toutes les réformes que nos dirigeants et nos décideurs politiques engagent. Je prendrai le discours de notre président, que je ferai mienne, qui disait qu'il ne faudrait pas que l'on cherche à avoir cette égalité, cette parité, mais plutôt pensons à l'égalité entre les hommes et les femmes, c'est-à-dire avoir ces mêmes droits et les mêmes chances de réussir. Donc, du coup, la parité, maintenant, c'est vrai, c'est une condition nécessaire, mais il faut qu'il y ait aussi l'égalité des chances. Et c'est un critère aussi qui fait partie des 17 objectifs de développement durable. Et dans l'ODD, donc ça fait partie des critères de l'objectif de développement durable. Il y a aussi un autre aspect que généralement nous omettons, nous essayons pas de voir de plus près, et je saisirai aussi l'auditoire, parce que
la thésaurisation de l'argent. La thésaurisation de l'argent, les femmes qui opèrent dans le milieu informel, quand elles vendent des produits, et comme elles n'ont pas cet accès aux banques, elles gardent leur argent chez eux. Donc, quand l'argent sort du circuit monétaire, c'est une perte de croissance. Et en fin connaisseur de l'économie, c'est pas bien. Donc, du coup, maintenant, le numérique va permettre de mettre sur le marché cet argent thésaurisé, et ça va permettre aussi d'augmenter la circulation de la masse monétaire dans l'économie. Et donc, le numérique va beaucoup nous aider à intégrer, maintenant, à formaliser ces femmes et développer les activités économiques. Absolument. Voilà. Donc, numérique, c'est beaucoup d'avantages et beaucoup, oui, d'opportunités pour la femme et pour les jeunes aussi, pour toute, oui, l'Afrique. Oui. Donc, le temps presse, je regarde ma montre, le temps presse, on est vers la fin. Et je souhaite vous poser une question. Ça va être la même pour Ali Aboubakar et pour Madame Priscilla Wolmer. Vous avez accepté notre invitation et vous avez répondu présent à cette deuxième édition du Global Women Summit qui s'organise sous la présidence d'honneur de Son Altesse Royale, la princesse Leila Meriem. Donc ma question, pourquoi vous nous avez donné cet honneur d'être là et quelles sont vos impressions après ces 3 jours dans la ville de Dakhla? Eh bien, c'est tout d'abord le thème qui m'a donné l'envie d'être présente. En tant que femme, un événement dédié principalement aux femmes, ça me paraît complètement normal d'y assister, si le temps me le permet et si le test PCR se révélait négatif. Et merci d'ailleurs, parce que je sais que demain soir, vous avez le vol vers le Panama, où vous allez intervenir sur une autre conférence qui est aussi dédiée à la femme. Oui, tout à fait. Tout à fait. Et concernant le deuxième volet de votre question, le temps est très court. Un événement du 4 au 6 ne laisse pas énormément de temps de découvrir Dakhla. J'ai quand même eu la chance d'aller voir le PK25, qui m'a permis de découvrir ce spot formidable. Je crois que Dakhla est le repère du kitesurf. Donc c'est une belle découverte pour les amoureux du sport, des sports nautiques. Voilà, en tout cas ravie et à très bientôt. Donc, juste une dernière question. Quelle est votre lecture par rapport à votre présence à ce sommet-là? Et est-ce que ça a confirmé les idées que vous aviez par rapport à... je sais que vous avez voyagé dans l'Afrique et tout, mais votre présence ici, vous allez partir avec quelle impression, avec quel message? Beaucoup de discussions, beaucoup de débats, beaucoup d'échanges avec des thématiques importantes pour les enjeux qui nous permettront d'avoir une meilleure résilience pour l'Afrique et pour le reste du monde demain. Des témoignages, des rencontres, vous parliez de networking au féminin, et pas seulement. Voilà, c'est cela que je vais garder en mémoire, la richesse de la rencontre, et c'est un peu la valeur ajoutée de notre travail. Finalement, avant d'être directrice de médias, je suis journaliste, et la valeur ajoutée de notre travail, c'est de rencontrer de l'humain. Donc c'est aussi ça, il ne faut pas le perdre de vue. Et c'est toujours très positif, voilà. Merci beaucoup. Merci à vous. Ali Aboubakar, la même question. Donc, j'ai été agréablement surpris hier lorsque nous avons effectué la visite de la société spécialisée dans les produits halieutiques. J'ai vu que pratiquement 70% du personnel était composé des femmes qui travaillaient bien. Et j'ai pu apprécier aussi la qualité de l'exécution des tâches. Et je ferai sien le discours du Majesté le roi du Maroc, Hassan Mohamed VI, qui disait qu'il faudrait que les femmes aient le même accès à l'information, le même accès aux opportunités, et qu'elles deviennent aussi le moteur de la croissance économique pour que nos pays respectifs, ils s'adressaient aux pays africains, que nos pays respectifs puissent connaître à leur tour une croissance durable et une éclosion dans divers domaines.
Donc, du coup, les engagements sont là, les engagements politiques sont là. Donc, c'est à nous maintenant de procéder à un paradigme qui serait nouveau, c'est-à-dire prendre les choses du bas vers le haut, étant donné que la politique et les décideurs politiques ont décidé de mettre sur pied toutes les réformes et toutes les politiques qui faciliteraient l'insertion des femmes dans le processus de développement économique. Donc, c'est tout un honneur pour moi aujourd'hui d'être aussi à Dakhla, parce qu'elle représente aussi tout l'intérêt de l'émancipation de la femme et aussi notre volonté de pouvoir agir de concert à ce que maintenant, personne ne soit laissé sur les trottoirs ou en marge de ce processus de développement que connaît nos pays respectifs. Voilà, donc je remercie tout le monde aussi. Merci pour l'accueil chaleureux qui nous a été réservé. Et j'espère vous accueillir chez nous, chez moi. Inch'Allah. Y a-t-il des déclarations à faire par rapport à votre participation, par rapport à tout ce qui va se passer dans le futur? Donc, nous allons procéder à notre niveau, à ce que maintenant nous engageons davantage des réformes pour prendre en considération la place que doit occuper la femme au sein de notre économie. Et pour ce faire, nous allons organiser des événements qui vont porter sur la place de la femme dans le développement du secteur privé. Et à ce titre, je pense que nous allons convier beaucoup de femmes leaders. Et donc, à partir de là aussi, échanger nos expériences avec... Nous avons aussi des femmes très, très présentes et très, très engagées dans le développement. Très influentes aussi. Très influentes et dans le développement socio-économique de notre pays. Donc, ce n'est pas le fait de mettre la femme à l'honneur un seul jour, mais la femme, c'est notre quotidien. Il ne faut pas oublier une chose. Si je suis là aujourd'hui, c'est grâce à ma mère que je lui rends hommage. Et mon père qui m'a toujours appuyé. Et c'est grâce à eux, je leur rends un hommage. Et la femme, c'est pas le fait que elles nous ont juste mis au monde, mais c'est une partie bien, bien importante de nous. Donc, il ne faut pas qu'elle soit cette personne que l'on doit regarder différemment. C'est aussi nos reines. Elles sont aussi nos femmes, elles sont aussi nos filles, nos tantes, nos sœurs. Et du coup, faire les choses ensemble ne peut être beau et voilà, on peut réussir. Merci beaucoup Ali Aboubakr. Un dernier mot par rapport à un avant-goût pour la présence, les personnes qui sont présentes avec nous physiquement et virtuellement par rapport au projet jumelage. Oui, voilà, nous avons discuté très amplement hier avec le gouverneur de la région. Le Wali. Et du coup, nous avons trouvé important et judicieux de tisser ce jumelage entre une ville de Djibouti et la ville de Dakhla pour qu'il y ait cet échange culturel, cet échange économique et aussi ce partage d'expériences. Parce qu'il est toujours important de partager les expériences, parce que de part et d'autre, ça nous éviterait d'avoir des erreurs. L'expérience, en somme, c'est la somme des erreurs. Donc cet échange d'expériences va nous permettre d'éviter et de franchir les paliers ensemble, chacun de manière différente, mais dans le bon sens et conjointement. Voilà. Merci beaucoup. Aboubakr. Nous sommes très heureux de vous avoir reçu et d'avoir permis cette initiative de partenariat et de jumelage. Merci Madame Priscilla Walmer. Et voilà, on prendra une photo ensemble. Très bien, merci à vous.
questions. Il y a Priscilla qui veut répondre aux questions des jeunes filles. Y a-t-il des questions? C'est bien alors. Donc on passera à la remise des trophées. Oui. Merci. Merci Priscilla. Merci Ali Aboubakar. Donc 5 minutes, jingle, et on passera à la remise des trophées. Merci. Très bien passé. Merci pour tous les participants. Merci à tous nos chers conférenciers qui étaient parmi nous. Une vraie édition de partage, une vraie édition de networking, une vraie édition de développement de l'écosystème marocain ici à la ville de Dakhla. Alors maintenant, on va ouvrir notre séance de remise des prix. Beaucoup de personnes... Beaucoup d'organismes étaient derrière cette réussite de la deuxième édition du GWES Dakhla, dans sa deuxième édition. Et là, on va commencer et on va donner l'ouverture de cette séance de remise des prix. Et on va commencer par la société Inui, représentée par Madame Kenza Bouziri, sous vos applaudissements. Oulé Radit Selma, le trophée, Madame Hanan Eit Issa, la présidente de la Fondation. Sous vos applaudissements, merci beaucoup. Merci beaucoup, Inui, pour votre soutien à la deuxième édition du Global Women Summit Dakhla. Applaudissez très fort, s'il vous plaît. Deuxième trophée dans cette séance de remise des prix sera présenté à la Loterie Nationale pour M. Souleymani, le directeur général de la Loterie Marocaine, ou l'Eradit Slim, le trophée Flemakan Diallo,
Madame Yasmine Janah, sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Madame Yasmine Janah. Ah, c'est Madame Amel Shrif Houez, au nom de l'association ESPOD. Et elle a dit le trophée. Madame Hanan Ait Issa. Donc, c'est le prix de Woman Empowerment. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Merci beaucoup pour votre participation, votre soutien à cette deuxième édition du Global Women Summit à la ville de Dakhla. Merci, merci, merci encore une fois. Troisième trophée, prix Tech for Good pour la société DigiServe, qui sera remis à Madame la directrice Aïd El-Roul, sous vos applaudissements, mesdames et messieurs. Je rappelle le prix Tech for Good sera présenté à la société DigiServe en nom de Madame Alia, sous vos applaudissements, s'il vous plaît, partenaire de la deuxième édition du Global Women Summit à la ville de Dakhla, un événement qui honore la femme entrepreneur au Maroc. Merci beaucoup, DigiServe, pour votre participation à la réussite de cette édition. Merci à vous, merci. J'appelle Monsieur Anwar Alaoui de l'ANAPEC de venir sur scène pour présenter les trophées des leaders. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Bonjour. Merci pour votre présence à cette deuxième édition du Global Women Summit. Et j'appelle Madame la ministre de la Djibouti de l'investissement, représenté par Monsieur Aboubakr Ali, secrétaire général du ministère, sous vos applaudissements, qui va recevoir le trophée au nom du ministère de Madame la ministre, sous vos applaudissements. Restez parmi nous, monsieur. Restez parmi nous. Alors maintenant, un deuxième trophée. Trophée des leaders. Il sera présenté à Madame Olga Johnson, représentante Afrique Winch Energy. Merci. Merci beaucoup, Madame Olga Johnson, pour votre participation à la deuxième édition du Global Women Summit. Merci beaucoup. Troisième prix des leaders sera dédié à Monsieur Peter Droge II, Liechtenstein Institute for Strategic Development. Mesdames et messieurs, sous vos applaudissements,
prix des leaders. Ok, donc il n'est pas parmi nous dans la salle. On passe à Madame Tachou Beloba, vice-présidente de la Commission économique Afrique centrale, représentée par Monsieur Fidèle Agrange, chef de son cabinet. Sous vos applaudissements. Merci, Madame, pour votre participation à la réussite de cette deuxième édition du Global Women Summit à la ville de Dakhla. Merci beaucoup. Et j'appelle maintenant Madame Priscilla Wolmer, fondatrice de 54 États France. Sous vos applaudissements, mesdames et messieurs, prix des leaders. Merci à tous nos chers partenaires d'avoir participé à la réussite de cette deuxième édition du Global Women Summit dans sa deuxième édition ici à la ville de Dakhla. En marche vers une Afrique résiliente. Merci beaucoup, Monsieur Anouar, pour votre participation. J'appelle Madame Hanan Eitsa. J'appelle Monsieur Mohamed Achik de l'ANAPEC, qui va être représenté par Monsieur Anouar Alaoui encore une fois. Ma kach lina nzlouk mlasin, Monsieur Anouar. C'est une montée officielle maintenant de l'ANAPEC. Voilà, effectivement. Et c'est Madame Hanan Eit Issa, présidente de la Fondation, qui va lui remettre le trophée des leaders. Madame Hanan, un dernier mot de clôture de cette deuxième édition du Global Women Summit. Merci beaucoup. Le jour de l'Khafa. Et ça, c'est un moment très important parce que sans toutes les équipes qui sont présentes avec nous, Menes dit la technique, Menes dit le palais des congrès, Menes dit la vidéo de production, Menga les participants, notre partenaire académique aussi, le NCG, les Cherk Mahana, beaucoup d'étudiants, les chefs de mes workshops. Merci beaucoup. Merci à tous nos chers partenaires. Kul wahed bel ism dialo. Adoum vrit nsaou Mahanan. Hait vraiment wqfou maana pour faire réussir cette deuxième édition. À vous la parole, Madame Hanan Eitsa. Merci beaucoup Marwan. Donc un grand merci. Shukran jazilan jami' an-nas li wqfou maana w li dammouna min medina Dakhla. Donc je cite monsieur le wali, monsieur le président de la région, monsieur le directeur de l'ENCG et monsieur le directeur de l'ENCG et l'EST, d'amouna bzaf bel hudour dialhom w bel mousaadat w tsehilat dialhom. Kanchkar aidan les équipes qui étaient derrière nous, machi ghir f had thalathat ayyam, on a travaillé depuis des mois. Donc il a un grand merci à Abd Samad Jabal Wafi, équipe du show,
Grand merci, راه متبعنا virtuellement. عبد الصمد تبارك الله عليك. Merci à Omar et son équipe de la vidéo, de l'image. On va partager avec vous tous ces moments vraiment de joie, de partage et de networking sur les réseaux sociaux. Merci à vous, les jeunes. Un grand merci aussi à nos partenaires qui nous ont soutenus pour pouvoir organiser l'événement de la ville de Dakhla. Et je cite la Banque Populaire, DigiServe, Anapec, l'Agence de développement du digital, BC Skills, Huawei, Tamwilcom, ancienne CCG, Bayer, et aussi Jihad Diel Dakhla, le Wilaya Diel Dakhla, le Majlis Mahalli, l'Iqlimi Diel Dakhla. Un grand merci à notre partenaire Travel, Morocco Unlimited. Merci beaucoup. Vous avez veillé à offrir une expérience magnifique pour les invités d'Yenna et pour les participants. Et je souhaite remercier vivement M. Chérif qui vient de nous rejoindre, un grand monsieur. Je vous appelle M. Chérif sur scène. M. Chérif, je vous appelle sur scène. مرحبا بك تفضل معنا. Il a son prix là-bas. Il a son prix là-bas. Je vous donne le micro. Monsieur Chérif, quand Mennas Likanov, je nous traverse, il a beaucoup appuyé l'événement, il appuie toujours les femmes. Et بغيت نشكرو بغيت يكون سور سين باش يعطينا واحد الكلمه هو من الناس القدماء اللي ils sont في la ville de Dakhla et ils font énormément de choses pour le développement de Dakhla les provinces du sud et surtout la femme marocaine sahraouia. Merci également, je vous remercie, c'est un événement bien et qui rayonne Dakhla dans le monde et c'est important. Dakhla est devenu une ville reconnue par l'événementiel touristique et aussi c'est une destination mondiale de kitesurf. Dakhla a changé depuis beaucoup de temps grâce aux investissements énormes et au plan de développement ordonné par Sa Majesté. Dakhla aujourd'hui, c'est la perle du Maroc et c'est la porte d'Afrique. Je vous remercie tous. Merci. Merci beaucoup, Chérif. Merci beaucoup. Merci. Donc, je continue dans les remerciements des partenaires sponsors d'Yenna et je cite la société Inuit pour son engagement et tout ce qu'il a fait pour nous pour permettre l'inclusion numérique des jeunes et des femmes. Donc, je cite aussi le CNDP, Commission nationale pour la protection des données individuelles, et Huawei, bien sûr. Merci beaucoup à vous tous. Et je vous invite à un déjeuner, ça ne va pas être sur place, on va partir à la Hacienda, donc il y aura un transport qui va assurer le transfert. Tabarakallah alaykoum et shukran. Merci beaucoup Hanan Eid Issa pour ce mot de clôture. Merci à tous nos chers participants, tous nos chers bénéficiaires. Merci à tous les sponsors, tous les organismes qui ont aidé à la réussite de cette deuxième édition du Global Women Summit. Je voudrais vous remercier chaque واحد كل واحد في اسمه. شكرا لكم كاملين الناس ديال الولايه ديال جهه الدخله والذهاب الناس ديال الجهه ديال الدخله والذهاب المجلس الجماعي جميع الناس sans oublier nos chers agents et femmes de ménage اللي حاضرين معنا واللي داروا واحد الخدمه كبيره واللي داروا واحد الخدمه كبيره ما بغيتش ننساهم. كلكم شكرا لكم بزاف على الحضور. دابا جو فيو انفيتي ا اون ديرنيير فوتو جينيرال الناس اللي حاضرين معنا نديروا لي بافيت ديالنا ياك دابا بور لا فوتو رجوانينو سيل فو بلي سي بور لا ديرنيير فوتو سوفينير دو سي دوزيام اديسيون دو جلوبال وومن ساميت. ميرسي بوكو اي ا لا ترويزيام اديسيون. ميرسي. الله اكبر الله اكبر الله اكبر.